Ndiyabhotisa mfundi webanga le-12, wamkelekile ku-Ulwazi Alunamda. Namhlanje sizawufunda isahluko sokuqala sencwadi yethu, Inkawu idliwilila. Singaphozisanga maseko, masithezele emnxebeni. Kugawulwa owaziwayo. Ubusuku babusebukhathule ukuvuswa kwakhe kukuhlahlamba kukanomyayi wakhe uThantaswa-Ntlondlo. Emva kokuthetha nalowo wayemfowunele, ucofe ngokungxama inombolo awayeyifuna kunomyayi wakhe. Emva koko wamamela ephefumlela phezulu kokothuka. Wathi akukhala kwelinye icala, watshintsha indlela awayehleli ngayo, elindele ukuva umntu omphendulayo. "Hallo, Thandi," uphendule watsho uMfuneko Mnenga owayefowunela kwelinye icala. "Mfuneko, abafana bawuqhube ngempumelelo umsebenzi ebesibasingathise wona. Bamgwintile umsindisi. Umzimba wakhe bawushiya emotweni yakhe kufutshane neliya hlathi laseBika. Sebenza njengepolisa elive umkhondo ke ngoku, sithandwa sam." Wathi akugqiba ukutsho uThantaswa, wazilahlela phezu kwebhedi unomyayi wakhe usesendlebeni, walila kabuhlungu. "Kulungile, ndivile," utsho exhuma kwangoko ebhedini uMfuneko, njengoko wayesele elele ukufumana loo fowuni. Akugqiba ukuthetha noThantaswa efowunini, uMfuneko utsibele ibhulukhwe yakhe kunye nesikhipa. Emva kokunxiba, uthathe izitshixo zemoto yakhe. Emva koko waya kuphuma ngomnyango ekhawulezile. Uqhube imoto yakhe wehla ngendlela eya ngaseMazepha Bay kuCentane. Uthi engekahambi mgama umde, wabesele eyibonela kufuphi imoto kamsindisi ithiwe nya apha ecaleni kwendlela, ikrobe phezu komjelo wamanzi. Waba ngumntu wokuqala ukufika apho. Ufike kuloo ndawo wayimisa imoto yakhe emva kwaleyo inomntu odutyulweyo. Phambi kwaphume kweyakhe imoto, uqale wabhekabheka. Uthe akukroba efestileni yomqhubi, wabona isidumbu sikamfi siqubha egazini phezu kwesitulo. Kwangoko uwe kunomyayi wakhe. Loo fowuni yakhe ke ibanjwe nguKapteni Bhadula wesikhululo samapolisa aseGcuwa. "Madoda, masiqule sihlasele mawethu, liwile ithole ledona, umsindisi yangaphi. Ugwintelwe kweliya hlathi laseBika. Ngumnenga lo ndigqiba kuthetha naye," utsho ebhuduzela uKapteni Bhadula ukothuka akugqiba ukuthetha noMfuneko. "Le fowuni ixela loo nto?" ubuze ngobungxamo uSathini Nzolo, umfana waseMangqweseneni. "Kunjalo kanye. Libagqibile ke abantu abaninzi elaa hlathi. Yini ukubhubha komntu omkhulu kangaka? Aza kuwa ke ngoku amashishini akhe. Uyayibona le nto yobubukrelemnqa bugqibe ilizwe? Inene madoda, asisoze sibulwe sibuyise sisodwa singamapolisa," ushwabule watsho uNzolo. "Uyayazi ukuba lo mfo bendimbona apha edolophini izolo oku? Umfo onobubele nothando kumntu wonke. Inene kunyanisiwe xa kusithiwa ugawulwa owaziwayo," uphawule njalo yena uConstable Gqazana, igqazana lasematshaweni. "Ngubani umcuphi olilalela?" ubuzile uNzolo. "Ayingomfuneko lo ugqiba ukusifowunela?" wabuza uBhadula. "Uyive ngabani yena le nto kuba sithi abasemsebenzini?" ubuze ehleka uGqazana. "Hayi kaloku Khawuta, umnenga ngumntu naye. Mhlawumbi ebezihambela iindlela zakhe waza wabona le ngozi. Khawujonge kwela phetshana lixhonyiweyo ukuba ngubani na olilalela kubo kule mpelaveki." Uthe gxada-gxada wafika kulo uNzolo akuba etshilo uBhadula. "NguMapheza olilalela kule nyanga." Uthe akugqiba ukutsho uNzolo, wabe uBhadula emfowunela emxelela ukuba baya kudibana endaweni yentlekele. UMfezeko Fezi Mapheza wayengomnye woosigacamabhanti kwicandelo lokucupha kweso sikhululo saseGcuwa. Wayeneminyaka engama-33 walibonayo ilanga. Xa angazi kuphangela wayevuka kwangonyezi angene endleleni eleqana nomoya njengamntu wonke okhathalele impilo yakhe. Wayephakathi ngoluthi, intloko yakhe ingqukuvana ukwebulisana likaSolonzi. Wayenamehlo amhlophe afana nakamama wakhe uNomacebiso, uMandungwane, kodwa ngebala elikhanyayo ifuze kowabo. Yena noMfuneko Mnenga babeyinyoka nesele. Kaloku uMfuneko wayekhala ngokuthathelwa umntu wakhe uHlengiwe Mdushane. Ngumfezeko lo, kangangokuba bakhe baphantse ukubulalana ngezikhali bembanga. "Mfezeko, ufuna ntoni emntwini wam?" wabuza uMfuneko etyhale amehlo. Kwakukusasa beseofisini yabo. "Ndifuna ntoni emntwini wakho? Ngumntu wakho ongubani lowo?" wabuza ebomangala uMfezeko. "Ufuna ntoni kuHlengiwe?"
Akayontombi na uHlengiwe le nto undibuza loo nto? Khona ubhalwe bunzi ukuba ngumntu wakho? Akunakuthetha obo bubhanxa-mani wakugqiba ukundidla izithende etshirini yam. Watsho esondela kuye kancinci uMfuneko efutheka ngumsindo. Into endiyaziyo mna yeyokuba kudala uHlengiwe ekwalile. Eyokuba ungafuni kwaliwa ke yindaba yakho leyo. Watsho uMfezeko isandla sakhe sibambe umkhono wekati esinqeni sakhe. Wayelindele nje ukuba uMfuneko amthi cha esithi ufuna ukumqhekeza ubuchopho azokubhadla kakuhle. Andikamncami uHlengiwe lowo mphithikezayo, ndicela uhlukane naye ukuba akufuni nto embi. Yamenzela umsindo uMfezeko le ntetho kaMfuneko idelelayo ngabula yena. Andinakuyiva ngawe loo nto. Engekatsho yena uHlengiwe ukuba uthandana nawe, andikazi kumyeka. Ungenza oyenzayo wena qha. Watsho uMfezeko owayesethenjisiwe intombi. Siza kubona ke mfana wakuthi kuba kuza kugqibela bani na. Watsho uMfuneko nokungena kukaNzolo. Wabesele bangxolisa ukuba bayeke loo nto bayenzayo ingekafikeleli kuntsumpa wesikhululo. Ukusukela ngaloo mini ke, la mapolisa ahlala ngokugxeleshelana nokwaphulelana kuba elawulwa ngumsebenzi. UThantaso noMfuneko baqala ukudibana kwiyunivesithi iWalter Sisulu eMthatha. UThantaso wafika uMfuneko ekunyaka wesibini kwizifundo zobupolisa logama yena wayefunda ezorhwebo. Baqala ngokumana ukubizana mkhaya kuba bevela kwisithili saseDutywa bobabini, kanti obo buhlotyana babo ekuhambeni kwexesha buza kunyukela kwinqanaba elingentla. Bathandana bacholana nasezibini, kanti baza kwenzakalisana. Wazala umntwana wentombazana uThantaswa, uSandisiwe, owayengumcephu-candiwe naye. Wathi uThantaswa xa egqibezela izifundo zakhe, wabonwa ngusomashishini waseGcuwa, uMsindisi Yangaphi. Ngelo xesha yena uMfuneko kwakusele kukudala waphumayo eWalter Sisulu University ngenxa yokuphela kwemali. UMsindisi wayehambele izinto zoshishino eMthatha ukubona kwakhe intombi eyayiphakamise iqwakuqwaku elalinombolo yaseGcuwa phambi kwelaa garaji ngasendleleni xa ungenayo apha edolophini eMthatha. Yaqhwanyaza kwakanye iMercedes yakhe yabe seyiphambi kwaloo ntombi. Bathi besiza bebaleka abanye abantu ababefuna ukukhweliswa, wathi umqhubi makavale ucango. Emva koko wayixhuzula imoto yakhe ebashiya bebumatsheka. UThantaswa ufike kumfo obonakalayo ukuba unobuntu. Yindedeba ayibone ngodidi lwemoto yayo ukuba ixake kanganganto kwezifuna imali. Uthe akungena kuloo moto, wahlala wazinza esitulweni sakhe. Waziva ngathi ukhonkxekile yena umfana kaYangaphi, amehlo akhe emana ukuwaphosa kuThantaswa ecaleni kwakhe. Wayengathi walame ingelosi phakathi kwaboni. Apha emotweni kwakungekho ndaba zininzi ngaphandle kokuba uMsindisi encina ezaseyunivesithi kuThantaswa. Yayimilile intombi yaseMacirheni, inesiqwana nje esimnandana okwesembaleki. Yayikhanya ngebala, inonwele oluhla ngezidlele ezitumtumana. Umlomo wawumnyama okowomntu obesitya iziphingo. Intamo ende yayihonjiswe ngumxwana omnye wobucebe begolide. Yayinxibe ezimhlophe ngathi ngumtshakazi ecanda inkundla. Umqololo wayo wonke wawubethwa ngumoya ngaphandle kuloo lokhwe yayinamasondo ajenga ngobuchule obukhulu ngathi ibisikelwe umdaniso. Yayichophise kuhle ngezihlangu zayo, ithi ukuhamba oku isinqa siye ngapha nangapha okwesikanomyayi ehamba endimeni. Yayizigqume amehlo ngeendondo ezimnyama. Yayikho ingqondo eyayisithi makazibike uMsindisi, kodwa aghunyelwe luvalo ako ithi rhwaqo loo nzwakazi yayicwenge okwelanga lehlobo liphuma ecaleni kwakhe. Yincwenga awathi akuyijonga wazibona ephelelwa ngamandla. Akabi nawo namazwi okuwuchaza lo mbono. Ngumbono lowo owawufana nephupha kuye, into yokuhlala ahlale alame umamlambo ezihambela kude lee neziziba. Wathi akucinga, wafumanisa ukuba kwezi ndawo ahamba kuzo kudala edibana neenzwakazi ezimilomo ibomvu ezikwangoosomashishini, kodwa akukho nanye kuzo eyakhe yamminxa umphefumlo njengaleyo wayeyikhwelisile. Zikho awakha wazikhupha, kodwa sonke eso siqalo sisuka siphelele apha emoyeni okwezithukuthuku zenja ziphelela eboyeni. Nentokazi eyayiliqwetha ekwakucingwa ukuba uya kuyitshata, uSiziwe Ngotya, umama wonyana wakhe uPhumlani, wasuka wamlahla naye lowo emva kwexesha elithile exelisa abaninzi. Umkhokeli owayengumkhuluwa kaMsindisi
Weva ngoSiziwe mhla babedibene enkundleni yamatyala eTsomo ukuba bahlukana kudala noMsindisi. "Uthini na ngoku apha kum, Marhadebe? Unyana lo wakhe umhoyile nje phofu?" wabuza engakholwa umkhokeli owayemthandela umzi wakowabo uSiziwe. Wayethanda nokumqhula ngokuthi uya kuze abe ngunozakuzaku mhla umntakwabo wathi ufuna ukumenza umfazi wakhe. "Usamhoyile okwangoku kuba usamana ukumfakela imali yesondlo. Mhlawumbi ke ekuhambeni kwexesha iya kuphela naloo nto," watsho uSiziwe encumile. Wathi qhuzuqhuzu wahleka umkhokeli. "Thixo, andiyazi into engene umntakwethu," watsho ehlunguzelisa intloko umkhokeli. "Ungazihluphi wethu bhuti Jikijwana le nto, ifanele mna noMsindisi." Bahlukana, umkhokeli ezimisele ukuba uza kukha ambuze umntakwabo ngale nto ayivileyo. "Noko mfo kabawo, imbi le nto uyenzayo. Kuthini ukulahla umntu okuzalele indodana? Mna ebudengeni bam bendicinga ukuba uya kumtshata uSiziwe. Emva koko nakhe umzi nobabini. Ugxeka ntoni kuye efundile nje?" Wambuza ebudana ngaloo mini yomkhokeli, nowayengumtshutshisi apho kuloo dolopana yaseTsomo. Wayesele ngummi weso sithili, esiya kowabo kuCentane xa kukho umcimbi ofuna yena okanye ingxaki. "Akukho nto ndiyigxekayo kuye, kodwa ke uthando lwethu luchatshazelwe nakungabonani rhoqo kuba ixesha elininzi uSiziwe usoloko egwadla iindaba ezinkundleni zamatyala. Nam ke kwelam icala ndingulo usoloko esendleleni ngenxa yala mashishini am." Wacacisa ngolo hlobo uMsindisi. Akazange athethe enye into umkhokeli ngaphandle kokunikina intloko yakhe, enqena nje ukuthi ezi zizathu azinikayo zife amanqe. Akazazi nokuba uMsindisi wayexhalele ukugxungulwa ngamanenekazi na okanye kutheni, kodwa ke olo kholo lwakhe olufutshane lulo olwenza ukuba ayibone ihamba iminyaka emana ukuzithembisa ngomfazi. Abazali bakhe babesele bemgrumbe bamncama ngento yomfazi. Baphelelwa ngamathemba bakumbona ukuba yinyengane. Ngumfo olo luhlobo ke lo wayedlwengulwe umxhelo bobuhle bukathantaswa. Ithe imoto xa ileqa idolophana yaseDutywa, uThantaswa wacela ukuhla. "Ndicela undibambele kwesiya siphambuka ke bhuti," watsho egotshuza kancinci uThantaswa. "Ewe, nantsi ilali yam ngaphesheya," watsho eyikhomba uThantaswa. "Nali ikhadi lam lomsebenzi Thantaswa, linazo zonke iinkcukacha zam. Ndicela undifowunele xa ufumene ithuba." uThantaswa walithatha ngomoya ophantsi elo khadi. "Ndiyakuzama bhuti, kodwa andikuthembisi," watsho ephuma uThantaswa emva koko wavala ucango. Wathi akuthetha ngolu hlobo wabe sele ecinga uMsindisi ukuba akayithathanga eyakhe inombolo, kodwa wayeka esithi akukho msebenzi nokuba akafowunelwanga yile ntombi. Zingangoboya benja kakade phandle apha. Wayebaqhelile uThantaswa abantu abafana noMsindisi lo. Okokoko wayeqalayo loo ndlela kabhontsi, akukho nemini enye awakha akanikwa zinkcukacha yendoda emkhwelisileyo. Amanye ayesala nokuba akhuphe intlawulo, kanti ayazazi ukuba aza kuxela izinyo liqaqamba kulo myeni wakhe. Wayevamise ukuthi akuhla emotweni azilahle kude ezo nombolo engazijonganga nokuzijonga oku. uThantaswa wehla ngendlela yamatye ethe chu de waya kungena elalini yakowabo. Wafika ekho umama wakhe uNonkanyiso, uMamKwayi, esebenza imisebenzi yakhe yasekhaya. Wangena nje endlwini waziphosa esifubeni kuye. "Uqhube njani na wethu kulo nyaka?" wabuza enexhala lovuyo uNonkanyiso. "Ndipasile mama." "Yhu, usebenzile sana lwam. Uza kutsho ufune umsebenzi ke ngoku ubuyise le mali yam ingaka ndikufundise ngayo." Wathi egqiba ukutsho mama wakhe, wabe esiya ngasemnyango uThantaswa esamamathekile. Waya kuphuma ngesango enyathelela phezulu. Wadlula imizi yamine, kowesihlanu wangena kuwo. Wafika ekho umhlobo wakhe uNomathamsanqa apho kowabo. Bathathana baphumela phandle. "Ndikubona eluswini ntombi ukuba uqhube kakuhle nakulo nyaka," utshilo uNomathamsanqa owayesandula ukufika evela kuNomthandazo owayengomnye weetshomi zabo. "Andanelanga nje ukuqhuba kakuhle tshomi yam, kodwa eyona nto ibalulekileyo kukuba ndizigqibile izifundo zam zeBCom," watsho ekwelesixhenxe izulu uThantaswa. "Hayibo, msinyane kangaka?" "Yewethu Thamtham ntombi, mandikubalisele enye into. Ndibe nelinjani lona ithamsanqa namhlanje?
Bendiqala kaloku ukukhwela iMercedes ebomini bam. Watsho sele engathi ufuna kutekateka uthandazwa. Ntoni, iMercedes? Wabuza ngomdla uNomathamsanqa owayedla ngokubaliselwa kakade nguthandazwa ngeendidi zabantu ezazimana ukumkhwelisa kulaa ndawo adla ngokubetha ubhontsi kuyo. Yima ndigqibe. Ndime isidala ndimisa izinto ezikhwelwayo. Kwathi sendibuncama kwavela iMercedes yeza kuthi ncinci phambi kwam. Uthe akubona umntu wayo ukuba ndiyathandabuza, ndambona endivulela ucango ngokwakhe. Ukuhla kwam kuyo undinike eli khadi, nathele leshishini lakhe. Watsho embonisa uthandazwa. Walithatha ngesandla esibandayo elijonga uNomathamsanqa. Yhu, Thanti, uyandothusa ke ngoku mna mntu unovalo. Uyangaphi lo ungusomashishini owaziwayo kulaa ngingqi yaseCuwa? Wakhuza watsho emva kokulifunda. Ngoba ndiyamazi? Busandula ukundixelela ukuba ukuyazi into eqhubekayo phakathi kwakho noMfuneko, kuba unqabile kwezi ntsuku. uMfuneko yena ngelo xesha wayesabanjwe luthando olutsha owayelufumene kuhlengiwe kwilokishi yaseMchubakazi eCuwa. Asilahla ngolo hlobo kaloku amadoda tshomam, asuka athi cwaka xa umntu engasamfuni. Ukuzithoba isidima ke ukuba ufowunelana nomntu ombonayo ukuba akasakuthandi. Sukuba sazihlupha ngento kaMfuneko, ongenzeka ukuba uvuse kwenye indawo kuba ngoku uza kuthandana nosomashishini. Inene kukho abantu abahlamba ngentelezi, abanye behlamba ngesepha nje. Watsho ehlekela ekumangalisekeni okukhulu uNomathamsanqa. Ngathi mdala kodwa nalaphuti apha kum, inokuba ungaphezulu ngaphaya kuMfuneko. Into eza kwenzani leyo? Uyakudla kudala ulibele kukulala nje. Zizanyamtya zodwa ezilibala bubuthongo. Vuka sana, ukuba angaze abhudele apha kum lo yangaphi, ndingamnika lonke uthando endinalo ahiliteke ingqondo lulo, kuze yena andinike yonke imali anayo. Watsho ehleka uNomathamsanqa, owayengalilibali ngokwenene ithamsanqa likathandazwa. Ndiza kulala ndimfowunele ke sana, kodwa ke ndixhalene nomfazi wakhe, watsho uthandazwa. Ebekunikela ntoni yena eli khadi kanti akakufuni kufowunelwa? Ukuba akamhloniphi umfazi wakhe, wena kungendawo kuloo nto, kwaye usengamkha ngophondo awele kude kuloo mzi wakhe. Okay, enye into endiyixhaleleyo kukuba bonke oosomashishini ngoodlalane abangadlulwabhinqa. Kazi ndiza kuba ngowesingaphi na ke mna kwabafowunelwa lo mfongelanga? Sonke sitsalwa sesi sipaji sakhe. Watsho ehleka kancinci uthandazwa. Nokuba ndibangaphi na, ukuba umntu ngamnye uyalifumana iqhosha elingenantunja, ugqityiwe. Wathi akutsho uNomathamsanqa wahleka uthandazwa. Ngokwenene, kwathi xa kuqala ukurhatyela ngaloo mini, uthandazwa waphuma wayokufowunela umsindisi evenkileni ekufuphi. Wafika ezifowunini kungazelanga. Emva kokulinda imizuzwana ubuye walifumana nelakhe ithuba. Akuba ehlawule, ukhonjisiwe apho makangene khona. Emva kokuminxisela umkhono womnxeba ngesidlile sasekhohlo, uthe nkqi phakathi incwadana yakhe ikhupha eliya khadi likaMsindisi Yangaphi. Wayicofa engangxamanga inombolo kaNomyayi eyayibhalwe kwelo khadi. Wathi akugqiba wamamela. Kwathi cwaka-cwaka umzuzwana phambi kokuba eve ilizwi elifakelelweyo lomniniyo, nelithe lingekagqibi ukuthetha walinqumlela. Eshiyeka esawuthe mpa umkhono womnxeba ngesandla sasekhohlo. Emva kokubheka-bheka uphinde wafowuna, kodwa hayibo, akwalunga kwakhona. Wawuthi gximpi ngokungekho similweni umkhono womnxeba. Emva kokuba ethathe imali yakhe kwintwazana eyayisebenza kwelo qokobe lakwaVodacom, waya kuphuma ngomnyango ethe nyoxo ngokudana. Kaloku ngeli thuba umsindisi wayesentlanganisweni yoosomashishini eyaqhuba ubusuku bonke. Walala uthandazwa ngaloo mini ebudana, kodwa ezimisele ukuba uyakuphinda afowune ngosuku olulandelayo. Ngelingeni, uthandazwa wade wamfumana umsindisi. Wayeza kuya ngasemthatha umsindisi ngaloo mini, wabesele esenza idinga lokumbona. Intsimbi 12 yambethela uthandazwa emi ecaleni kwendlela emana ukujonga ixesha esihlahleni. Babesithi abaqhubi beeteksi bakumbethela uphondo besenza nemiqondiso yalapho baya khona, ajike ajonge kude. Babesithi bemisa iimoto zabo zodidi phambi kwakhe abafo abangakwaziyo ukuzibamba xa bebona intombi entle, angaqalisi nakancinci ukuvula wakhe umlomo. Wabuya kwelo dinga wayokubalisela uNomathamsanqa ngezinto ayezenzele ngumhlekazi. Into endiza kuyenza ngoku, Thami, kusuka nditshintshe le selula yam ukuze uMfuneko angabe aphinde andifumane, watsho uthandazwa. Unyanisile, Thanti, kuba uza kukumoshela kulo mfo unepokotho efumileyo, watsho ehleka uNomathamsanqa. Ngokwenene,
Ngamhla uthile wathi uMfuneko wakufowunela uTantaswa, wafika unomyeyi wakhe ungasasebenzi. Wayethengelwe omtsha nguye ngaphi, owayithetha engayinkuntuzi into yokuba makatshintshe yonke into kulaa nomyeyi wakhe mdala. Nangona wayeseletshile uTantaswa kumsindisi ukuba umntu abethandana naye akusekho nto imdibanisa naye, umfana wasemzini akazange ayithembe loo nto. Wayesithi abantu bayakwazi ukufowunelana emva kweminyaka abahlukanayo kanti ngaloo ndlela ukuhlaziyeka kothando lwabo. Ephuthaphutha uTantaswa nje uMfuneko kukuba wayeliwe nguHlengiwe owayephathelwe imbengwane ngumfana kaMapheza. Wayesele egqibe iiveki ezimbini zonke uMfuneko, kodwa intoni na, intombi yasemazizini imbebhetha mpela. Wathi apho amncame khona waqonda ukuba udyakalashe uyabuyela egusheni. Makazincame acenge uTantaswa owayembalekiswe kukuba wayemsenga imali ngendlela egqithisileyo. Wafowuna amatyeli amaninzi unomyayi kaTantaswa ungekasebenzi.